Norok judi Bubagrani sengkrak hisabe ano kha phurjagwi, ano hamjagwi, norok ano kwplai khe rwkhe, sara Tripura ni loge o Ramchandra Ghat amchaini hamarini bagwi, o ha Ramchandra Ghat ni development ni bagwi, oroni Tiprasa rokni kok sanani bagwi norok ano jodi kwplai khe rohorkha khai, ang tei waisa sacrifice khainani bagwi tiyar tongo takhukrok bukhukrok. Takhukrok, chini borom gwnang EM norokno sai thangkha. Chwng khoroknwi jodi phan thonwi samung tangkha khai, chini Ramchandra Ghat kwbangma hamari chwng tubui mannai. Chini kok bai bo kaisa kok tongo, kwnwi kok baksa tongkhai gwjwng murwi bo hor mwswngwi mano hwnwi. Kai sutorang, chwng obono no uansugwi chwng samung tangnai. Ramchandra Ghat o ang bwchanani hwnwi saimaya, Bubagra bai chongwi rohorjakha, nwng Ramchandra Ghat o thangwi ma bwchanai, ang phaikha. Tini sik jora Ramchandra Ghat Bidhan Sabha Kendroni kwbangma thaio ang thangkha. Malaimung panda, lamsokmung panda, sinilaimung panda kwbangma wngkha. Booth office khulokha, joto thaiono, joto thaiono ano jebabe khai norok kha phurjagwi lamsokha, hamjakha, aboni bagwi ang belai khe ma bolaio, tamni hinkha khai chwng Ramchandra Ghat o kaisa laibuma swinani thangwi tongo. O laibuma wngkha tini chwng sal brum brum se tabuk laibuma swijagwi tongo. Dur to dur o buini aro nugo 15-20 jona ba 25 jona. Chwng khai kaisa birat misil kotor no twlangwi chwng nogo nogo tini gurina nango. Tamni bagwi omo wngkha norok jotono Bubagrano puitu chao. Norok jotono Bubagrano hamjago. Norok jotono Bubagrani muktwino khunani muchungo. Tangwi Bubagrani muktwi kwlaikha. Norok uansugwi naidi. O ha chini tongmani. O hani Bubagra chwng himjakmani. Tini chini Bubagra muktwi kwlaiwi ta waisa ma sano, o ha chwngno phirogwi ridi hinwi, o hani bagwi phirok manani bagwi chini Bubagra choba ma khlaio. Chini sasonni bagwi naikolnani bagwi ta waisa Bubagra ma sano. Aboni bagwino takhurok bukhurok chini belai kheno kha khammani phaio. Tamni bagwi o hano phirok manani bagwi democratic lama tei sei Jonosikka Andolon 1945 ni simi o Ramchandra Ghat ni hoiteno suru wngmani. Oroni kotorma laibuma tongo. Tabukbo o laibumarok bwchaui tongkho, kok sai tongkho, tabukbo chirok khogwi tongkho. Sound ta kisa kom ridi khe chabana. Dasarath Debni kwbangma laibuma oro tabuk bwchajak tongkho. O laibumarokno chwng hulani naiya, chini Bubagra hunani muchungya. Chwng Tipra Motha, Thansa Motha chwng hunani muchungya. Bobo dophani bagwi samung kaham khailangkha, dophani bagwi bobo uansuklangkha, aboni bagwi chwng bono salute ma rinai. Omtwi hai khaino chini dopha jokhon ha bui bai sekjagwi tongo, chini dopha jokhon sisaya wngwi tongo, oroi poroi wngwi tongo, a jorao jatiyotabadi andolon o haste bo wngkha, o Ramchandra Ghat bo wngkha. Sei jatiyotabadi andolonni chini chwngno lama phunuknai sei Biswa Debbarma, sei Rabindra Debbarma, sei Rana Kuchum Debbarma, borokni laibuma bo chini o Ramchandra Ghat o tabuk bo chwngno bwchaui kok sai tongkho, chini doga o thangwi thuk thuk khai chwngno message ri tongkho. Omtwi hai kheno silaini chobani ki kok norok sai mano, chini kaka Ananto, bobo dophano phiyoknani bagwi, o hano phiyoknani bagwi silai bai choba khlaikha. Bini laibuma bo chini o Ramchandra Ghat o klaijak tongo. Omtwi hai kheno Kumari Modoti Rupasri Tipra biruddhe lorai khlaiwi bongni thwi o Ramchandra Ghat o, o Kumari Modoti Rupasri ni jaga, o sei Poddo bilo boni klai khe, birung thwi klaimani. Proti bosor no chwng duk satrai sogwi, khum twlangwi, bono khulumwi chwng tabukbo borom rilai tongkho. Tamni bagwi ha dopha ni bagwi borok choba khai thangkha, borok mukti khiklai thangkha, thwi ri thangkha. Aboni bagwi ani laibuma to norok saimano, norok kwtal khe sanani muchungya. Ang bo ha o dophani bagwi thangnai 22 bosor ani life no sacrifice khlaikha. Jail chakha, 3 bosor 4 mas 0 din ang jail o tongmani yagulo 17 ta case paiwi ang jail ni nokhoro. Tabuk ani bokhorok saka o case tongkho. Tabuk bo ang vote bwchana yagulo bo declaration ni ma tongo, TV o sal brum brum ani saka o case tongmani ang phunugwi ma tongkho. Raida no ang jotono no sonman khlaio. Norok judi Bubagrani sengkrak hisabe ano kha phurjagwi, ano hamjagwi, norok ano kwplai khe rwkhe, sara Tripura ni loge o Ramchandra Ghat amchaini hamari ni bagwi, o ha Ramchandra Ghat ni development ni bagwi, oroni Tiprasa rokni kok sanani bagwi norok ano jodi kwplai khe rohorkha khai, ang tei waisa sacrifice khainani bagwi tiyar tongo takhurok bukhurok. Ang kha khlaio, chini laibuma phainai 16 tarik Bidhan Sabha chongmari o, o Ramchandra Ghat o 60 ta Bidhan Sabha ni bisingo jottoni sai vote kwbang riwi norok kwtal khai laibuma sinani thangani. Chini phainai 11 tarik o chini Bubagra, chini o Ramchandra Ghat o phainai, chwng siddhanto nakha, hoito Ramchandra Ghat ni o Bottoli o chwng school matho kuplung khaiwi chwng Bubagrano lamsongnani bagwi chwng tiyar wngnani thang tongo. Ang kha khlaio, chini o Ramchandra Ghat ni jotto amchaini jotto beremni lukurok a dino Bubagrano omo tikheno chwng ma lamjaknai, jeta Bubagra phan mannani bagwi, Bubagra wansuknai, Ramchandra Ghat ni bororok bini logino tongo hinwi chwng a dino phan ma phunuknai. Aboni bagwino takhurok bukhurok, chwng kebni tolao bokhorok bomya, chini Bubagrano mokhongwi manya. Delhi o Bubagrano kono babe khaiwi raji khlai maliya. Greater Tipraland sara chini Bubagra kono jaga kebe compromise khlai liya. Abo bo sal brum brum Bubagrano tekto khlai tongo, alliance khlainani bagwi. Kintu chini Bubagra alliance khlaiya. Bubagrani mukti khiklai sai tongo, chini party chikon, chini rang kwrwi, ahai phano chini phan tongo, chini dopha thansa wngkha, chini hao, chini sason, chini ha phirok phunani bagwi thansa wngkha hinwi. Aboni bagwino chini rang kwrwini bagwino Bubagra jotoni thani koikha, ano kisa chubabai di hinwi. O chubama koimani yagulo tabuk khoroksa khoroksa 1 lakh, 2 lakh, kebo 50 taka. Tini bo dur dur duro thangphro khoroksa bwrwi se nukhungni borok 50 taka rang de aphuru Bubagrano rinani hinwi. Ani mukti khlainani naikha. Bo ahai borok khoroksa bwrwi se randi. Bubagrano chubanani muchungno 50 taka rang yago twi tongjago. Aboni bagwino takhurok bukhurok, o ha, o dopha ni no mwthangnani bagwi chini Bubagrani mukti khlaimani hai chini dophani Tiprasarokbo, Hindustani rokbo, Thuruk rokbo, Manipuri rokbo jottono mukti khlaijak, jottono phan thongjak, salsa chwng yoknai. East Timor judi choba khlaiwi boni hano phirogwi mankhai, chwngbo salsa Bubagrani twiphang bai salsa chwngbo chini hano phirogwi mannai, chini ha, chini sason hinwi chwng sai mannai. Ang norokno koinani muchungo, chwng kwbangma rajnoitik dol bai chwng toljakha, twijakha, chwngno bulai rikha, bwthai rikha, onek kisu khlai rikha, chwngno bakha. Ang Bubagrani twiphang bai Tipra Motha puila Bidhan Sabha o batai thani o. Oro lukurokni kok sanani bagwi, hamarini wansuknani bagwi, development wansuknani bagwi ani bo kaisa amang tongo. Chwng oro sudu chini borok tamo san, ano nok khungsa ridi, khitai nok kaisa ridi, wak bwsa manwi ridi, bata ridi, contractor samung kaisa ridi, chakri kaisa ridi. Omo simino chwng sanai 72 bosor sanai thwikha. Kintu chini ha, chini dopha, bui bai sekjakmani, chini dopha komorna lamai himwi thang tongmani, omoni kokno uansukya. Nini elaka tamkhe development wngnai, nini amchaio office si kwrwi tamkhe wngnai. Ang aboni pore no oro jokhon te mononoyon nibamani pore uansukha horo, oro Kalyanpur, chini oro Baijarbari je Podobil, Podobil je block tongo, tai Khowai block tongo, chwng omono block ma swbainai. Swbaiwi tinta block ma khlainai. Tinta block jodi chwng Podobil, Kalyanpur ba tai kaisa chwng Harepwar ba jesa phano jodi block kaisa khai mankha hwnkhe khai chini o amchaio, Tiprasa amchaio SDM office kaisa phainai. SDM office phaikha hwnkhe khai aro chwng executive engineer rokno bo tubunani bebostha khainai, court phainai, bebak no chini oro jail bo wngnai, joto kisu no chwng bichar bebostha bo chini oro tubui phainai. Hwnkhe omorokno bo chwng chini ani naharmao tongo. Omo simiya chini o Ramchandra Ghat tabuk highway bai nangjak. Highway bai chwng link wngkha. Bubagrani o hasteo bwsao chwng aboni no tai segwi manliya. O Khowai no chwng tai segwi manliya. Ahai phano chwng sohor ma swlamnai. Sara Tripura soita jagao bini kaisa emang tongo. Obo wngkha mini hill town. Chwng hill town khainani hwnkhe khai o hatai kotor no khobwi, chini Ramchandra no khobwi, o Ramchandra Ghat amchai no khobwi, o highway no khobwi chwng kaisa o Bormura pahar bai khobwi, somotol bai khe khobwi kaisa hill town khlainani, omono bo chwng emango toninai, omono bo chwng uansugwi samung tangnai. Aboni bagwino takhurok bukhurok chwng kwbangma chwng thanai ADC amchai, ADC nirbachono chwng Greater Tipraland ni nokno protishruti rimani chwng achukmani logi logi no puila council no chwng resolution pass khai rikha. Abono karwi bo chwng police bill pass khaikha, police rules chwng pass khlaikha. Tabuk chongmari paikha khe 1200 twlangjaknai, 1200 sikla ni bisingo 800 chini sikla rok mannai, tei 400 bwrwi rok chakri mannai. Aboni bagwi no norok ta uanadi, norok tiyar tongdi, chini sikla rokno sao, norok chakri sujakdi, police sujakdi, bwrwi bo sujakdi, chwla bo sujakdi, chwng nainai chini Ram. Chwng chini phanno exercise khailaiya, tangwi khlaiya. Hai chini bororok khomota achukmani yago khe chwng pogwi thango. Chini bororok poriya, ain tamo tong, Sixth Schedule ain tamo tong poriya. Chwng jodi police recruitment khaimani yagulo protekta sub zonal o chwng check post achuknani target tongo. Ang bubagrano saka chwng check post achuk rinai hinwi. Chini ADC amchaini buphang, waphang, ha, hasing, pathor, je twlangmani abo chwngno tax ma rinai, tax riyawi chwng par khlaiya. Norok nukha na chwng khomota phaimani yagulo loge loge no Manik Chowmuhani o kaisa gate swnamjak kha, thangwi naidi. Chini dophani risani berem riwi Tiprasa, Tiprajwkno khulumma riwi chwng bwskang kaisa gate kotorma swnamkha, abo gate sojonai khai rikha. Aro bo chwng gate taisa khe check post chwng achuk ri rinai chini police wngmani pore. Chini omo yango bo chwng check post achuk rinai. Aboni bagwino chini ha chini sason tungnani khe khai chwng sudu rajnitik boktita rima bai simi wngya. Aino tamo tong. Abo bo chwng sai manani nango. Abo bo chwng porinani nango. Chini borok thani 39 bosor kunu zonal office o kunu chairman achukya wino paikha. Aboni bagwino takhurok bukhurok ang norokno koinani muchungo phainai 11 tarik to chini bubagra phainai chini Ramchandra Ghato abo tongwi paikha. Ang joto jagao thangwi manglak, norok door to door khaidi, ang jekhane sombhob aro khainai. Aboni bagwino ang jotono no koinai, chwng chini o mothao tini bo thasingo bo noi poribarni 25 voter chini oro join khlai paikha. Ang norokno kaisa onurodh khaiwi yak jura khe sanani muchungo jotoni thanino. Bubagrani Tipra mothao o thansani mario kebo bwskang, kebo ukolok kwrwi, kebo kwtal, kebo kwcham kwrwi, jotono soman. Aboni bagwino ang jotono no jara leaders tongnai, jotono onurodh khaio, norok kunu jaga meeting khai kebono ta kardi, kebono ta khokdi, jotono no khobor ridi, jotono no tubdi. Chini protekta VC, chairman, member, sub zonal member, sub zonal chairman, VC ni member, juda omtwi khe tongo. Tabukni simi chwng Agartala, Khumulwngo headquarter o bubagra joto dophano jaga ri rikha heritage village khainani bagwi. Aro chini customary law no twi bichar bebostha ni tongnai, aboni tangnani bagwi bo bubagra chubanai, chwng obo bebostha khai tongo. Omtwi khaino twrwk twrwk. Ani ta kaisa sinimung, ADC khomota phaimani yagulo bubagra ano West Zone ni chairman rikha. Chairman rimani yagulo ang nukha, kiso Songbidan ni je chini Sixth Schedule o tamo phan tong, ang kiso naikha, porikha, chorcha khalaikha. Norok nukha na, jog jog chini ADC amchai it bata tongo. Waisa phano kuno dino chwngno ADC government no thanai 39 bosoro khoksa rang tax riya. West Zone ni chairman hisabe achukmani yagulo ang protekta it bata o ani officer no ang nijebo thangwi naikha. Aboni pore borokno chini license bwswk dam 60 taka. Ang abo khailiya, dirgo bosor borok chwngno tax riyani bagwi penalty ri rikha. Bwswk 14,000, 16,000, 20,000, 8,000 khe penalty rikha. Omtwi hai kheno chini Jirania o train bai koila phaio, pathor phaio, kintu Tiprasa amchai rungjago, chwng 1 taka rang maya. Ang uansukha, omo wngwi maya, NOC kwrwi bongni, chini ADC elaka o borok rungnani bagwi NOC kwrwi. Chini Tiprasa rok tamo khaiba, 10,000 kheno bini ada kani jaga ri rwo, kanisa 20,000 kheno kanisa jaga ri rwo, koila rungnani, pathor rungnani. Ang saka, chini oro rungwi mangla, abono bo tax nakha. Omtwi hai khe prai 13 lakh bisao ang wngkha khaikha. Omo simiya kwbangma hasing chini amchaini twlangwi ACC block khlai Burjok Nagar tangwi koti koti taka bui malik wngo. Tabo hasing twlangma bo ang bondo khai rikha West Zone ni chairman. Tabo ang chairman kwrwi kha, 17 tarik thanai, 17 tarik ang resign ri rikha o chongmai rok bwchanani bagwi. Aboni bagwino takhurok bukhurok meeting hinwi. Khe aboni bagwino takhurok bukhurok ang kha khlaio, chwng jotoni thansa wngkha khe chini hano chwng tawaisa kiphilwi mannai, chini sasonno chwng taisa kiphilwi mannai. Ang tai bisi kok norokni bwskango rok rina naliya, sal thangwi tongkha, tini sapungno chwng purikha, taibo tongkho program, hingkhe aswk kok kwcharwino norok jotono kaham tongdi, norokni hamjakma, norokni phan bubagra mankha khai chini bubagra chini dopha, chini hani uansugwi samung tangmano teibo phan kwrak khai manani hwnwi ang uansugo. Bwswk sawino ahaino ahai jotono no hamjakma yapharwi bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, jotono no khulumbaikha. Hambai.